Laura, mae mor braf cael dy gwmni di a mae wedi bod yn gyfnod hynod o brysur i ti gyda'r etholiad FIFA a phopeth y gwyddodd mas yn y Swistir. Gyntaf, siwr i ti'n adlewyrchu ar y cyfnod yma? Mae wedi bod yn gyfnod eitha brysur, ond i ddweud y gwir, nes i joio'r profiad yn fawr iawn. Roedd yn fraint i sefyll, rhywun o Gymru yn sefyll ar llwyfan rhyngwladol. Braidd yn siomedig gyda'r canlyniad, ond rhaid dweud hefyd, dyn ni wedi bod yn agos iawn at ennill yr etholiad, just 6 pleidlais o ennill. Wrth wynebydd di Efelina Crystalyn, mae hi'n rhywun sydd â lot o gysylltiadau pwerus iawn o fewn y gêm, ond o ti'n ymgeisydd gwahanol achos ti di chwarae pêl-drod neu ti o'r gêm i hun? Mae hi'n dod o cefndir busnes a sdim profiad o gwbl o pêl-drod. O dyna'r gwleidyddiaeth yn FIFA a UEFA wrth gwrs. Mae'n dibynnu ar cysylltiadau a y gwleidyddiaeth tu ôl y scenes, really. Mae'n ddiddorol achos roedd mwyafrif o bobl yn dod i fyny i fi a dweud ti yw'r ymgeisydd gorau, ond y problem yw mae yna deals a bargainio ac yn y blaen a ni ddim yn gallu pleidleisio dros ti y tro yma achos mae'r cefndir yn braidd yn cymleth. Mae'n mwy gwleidyddol na'r byd gwleidyddiaeth fel maen nhw'n dweud. Mae'n ddiddorol iawn. Trwy gydol dy fywyd ti wastad wedi plethu pêl-drod a gwleidyddiaeth gyda'i gilydd. Ble ddaeth y gariad at pêl-drod? Fi'n just cofio dwlu ar gwylio pêl-drod pan o'n i'n merch ifanc. A wedyn, pan o'n i'n tipyn bach yn hena, nes i just chwarae gyda bechgyn, really, yn y pentref neu ar ôl ysgol. Ond sdim dealltwriaeth o gwbl ar y pryd bydda mor anodd i ferched chwarae yn go iawn. A fi'n cofio teimlo yn grac iawn, really, a fi'n cofio teimlo dydy hwn ddim yn deg i bobl, a dyna'r dechreuad o fi bod yn mwy gwleidyddol am hyrwyddo'r pêl-drod i fenywod ac i ferched. A fi'n mor prawd i just wedi chwarae rhan eitha fach yn y llwyddiant yma, ond mae'n lot mwy i wneud hefyd, a dyna'r peth sy'n cadw fi yn gweithio'n galed yn y backrooms o'r byd pêl-drod, achos mae'n mor bwysig nawr i ddatblygu'r gêm, i mynd yn bellach, a just sicrhau bod yr un fath o cyfleoedd ar gael i ferched sydd ar gael i bechgyn. Llai ddechmygu beth ti'n moyn bach o brec siwr o fod ar ôl y cyfnod yma, ond fel i ti'n gweld dy hun yn parhau i ddylanwadu ar y gêm yng Nghymru, a thi hwnt i Gymru? I ddweud y gwir, dwi ddim eisiau gwneud pethau just ar gyfer fi yn bersonol. Fi'n hapus i wneud unrhyw beth sy'n helpu datblygu'r gêm. Wrth gwrs, fi'n conscious bod llais dy fi nawr. Mae geopolitics yn chwarae lan yn dda i ni nawr, so mae rhaid capitaleiddo ar hwn a sicrhau bod dyn ni ddim yn colli'r tir dyn ni wedi adfanso erbyn hyn. Fi'n dwlu ar y gwaith pêl-drod a i ddweud y gwir, fi'n gwneud unrhyw beth sy'n helpu'r sport. Laura, diolch o galon am y sgwrs ac am dy amser di. Mae wedi bod yn bleser.